Ngabathunywa bakumawakamane kulindeleke ukuba bathabathe inxaxheba kule ngqungquthela ezakuqingqitha iintsuku ezintathu zizayo bephuma kwilizwekazi iAfrika. Umphathiswa Sisulu Evula ngokusesikweni uthe susela ukutyunjwa kwakhe njengentloko yezopolitiko yesebe khangalala ebuhlayo esusa imiqobo exabe kwindlela yokutyebisa ukhenketho kweli. Since my appointment as Minister of Tourism, I've had several engagements with my fellow cabinet ministers in related departments in a bid to partner and address these challenges that we've just outlined. And we together working towards our sector's recovery are going to make it possible. We've already seen positive developments around the rollout of the e-visa regime for most of our key source markets. I thought I'd have a cheer for the e-visa. None. Ukani kulubaphathiswa kwaZulu-Natal yamkela indwendwe isithi mazikhulu ibhatyi mkhulu umsebenzi ekufuneka wenziwe ukuvuselela ushishino lwezokhenketho oliqhokreke ngamandla kokumiswa ngxi kweentshukumo ngenxa ye-COVID-19. We are resuscitating tourism after the COVID-19 pandemic, and we hope this will grow as before the pandemic tourism was contributing at least 10% to the GDP of this province. Umongo wale ngqungquthela uquka ukuvuselela elicandelo kwizivubeko ze-COVID-19, amathuba okudibanisa ezoshishino, ezolonwabo, ukhenketho kunye nokukhuthaza ukuhambelana phakathi kwamazwe ase-Afrika nezokhenketho.